Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee raan nɛr malä kɛ nhiam, kä naath tin cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online TV kiɛ tin liɛŋ kɛ ruacni, kɛ thok nɛɛni ti naath kä Nuɛr Online TV. Ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ banɛ mɛn daanɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ thäny banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö ca dee ni luek ɛn ɣöö ci kɛn dee mecni bi duäc. Kiɛ ci kɛn dee mecni bi dua̱c nhial kɛ riɛk runä mɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024. Jɛn thänyɛ daanɛ ca lat. Mi ji̱ ram ji̱ dit go̱rɛ bi subscribe kä Nuɛr Online TV kä go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bä bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, banɛ cu rɛy lɛr mi naan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thänydɛ ca lat ɛn ɣöö ca dee ni rɛy wec kä South Sudan ca kɛ luek kiɛ ca kɛ jiök ɛn ɣöö ci kɛn dee mecni bi dua̱c nhial kɛ cäŋ ri̱tdä runä rɛy wec kä South Sudan, la ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ca nɛn ni run mi riet kɛ ruɔ̱n la ŋuan ɛ dee ni ti dua̱c kɛ dee mecni nhial mi nyuɔth kɛn tɛth lɔaacdiɛn kɛ ɣöö cikɛ cop kä ruɔ̱n mi jadid. Ca lat ni ɣöö ca go̱r bɛ tekɛ dec mi bi mac dua̱c, kɛ riɛk runä mɛn bee, ruɔ̱n 2024. Ɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ni run ɛn ɣöö la mec la ka dua̱c kɛ nhial, cɛ tuɔɔk ben ni kɛ ɣöö la naar rɔ̱diɛn ɛ guäc kä bä kɛ riɛk runä kɛ ɣöö bɛ te ram bi mac bi dua̱c kä dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ram kɛl, mi te randɛ mi nyiirɛ, bɛ jɛ wä dua̱c mac, kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi nyuuth ɣöö ɛn täämɛ ci kumɛ South Sudan jɛ lat ɛn ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bɛ te dec mi bi mac bi dua̱c nhial kiɛ bɛ dec bɛ kɛ dua̱c nhial, kɛ riɛk run kä mɛn bee, ruɔ̱n 2024. Nɛmɛ dee raa lɛr mi wä kä nɛy diaal in kɔn ala dee ni ɛn ɣöö ca lo̱k ɛn ɣöö bia mec bia kɛ dua̱c nhial, kɛ ruɔ̱n ɛn bee ruɔ̱n 2024. Mɛn ca ku lat ɛlɔ̱ŋ jɛn nɛ mi ram wä mac wi̱i̱ dua̱c nhial, rɛy wec kä South Sudan kɛ dec kä cäŋ ci dec bä kä mi ca jɛ ŋa̱c ram ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn in ca yian piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca dee Unified Force ca jɛ lath lät, kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn bar la̱t kɛ riɛk run kä kiɛ ŋot kɛn ruɔ̱n ɛ ben, bɛ jɛn bikɛ la̱t ɔnɛ. Ram mi wee riɛk wi̱c jɛ la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ca lat ɛ ɣöö ba jɛ guic kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ca yian piny tin yian kɛ naath in kɔn la ji̱ dueeri. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ ram wä mac duäc kä dee ni ca lat ɣöö a gua̱n dui̱rä, kä ba jɛ yi̱k thiec kɛ ŋuɔ̱t in kɔn ɛ yian kɛ wec South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online, kɛ ɣöö bi subscribe, kä bi jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin kɔn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee thok Nuɛri, dee jal liŋ ni ciaŋ kiɛ lɛr in kɔn in ba lat kɛ kɛ thok naath. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn bi jɛ nyuak kɛ naath kä go̱r ɛ ben ɣöö ji̱n bä bi subscribe, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.